Halo hai selamat lemai selamat lemai ga selamat malam semua. Komen komen kita dia sapa ke bisi meda live. Laban aku tu legi ka ngaga pengumuman pasal jerita kitai. So enti kita bisi ninga suara bekuik-bekuik nya minta ampun au. Hi, hello. Aku akan start uhh view sepuluh iko lah. So sementara nganti view sepuluh iko kita komen dia ba andau ngaku lagi ku nyaut ke kitai. Halo. View majak bekurang, majak bekurang. Hai, selamat malam semua. Top chat. Remember to guard privacy and abide by our community guidelines. Hai semua. Ni kita aku deka belagu. Come on guys. Laban tu enda baka Facebook nya lah. Enti baka ulih share. So diatu aku start lah nama teka padah aku ditu. Agi ingat kita jerita Hello nama cerita saritu neh uhh tu mih ah. Tu ukai cerita tu kitai semina uhh madah ke update. Nyadi saritu aku ka madah ke bala peninga semua kita ke sigi selalu meda video ari channel Kason Skohoro. Nyadi ditu aku ka madah ke Agi ingat kita jerita semengat kitai suba. Nyadi jerita semengat nya suba asai ku dalam 30 lebih renggat aja. Empai abis cerita nya bala peninga. Aku chukup lama nganti uhh orang ke ngempu pengarang. Dalam jaku ku ba ditu ukai nganu lah. Aku tu ukai nganu orang ke nulis enda. Aku tu semina madah ke utai nya ngagai kita ke peninga semua. Nyadi jerita nya kira kena ulih diteruska aku agi laban nya meh orang ke pengarang inya nadai malas utai ke ditanya aku uhh tanya ba messenger nadai ka ngiga whatsapp nadai tapi ba messenger nya bisi ga dibuka sida iya. Utai ke ditanya kitai nya tadi tapi enda dibalas. Kira ke nadai agi meh cherita semengat nya bala pedinga au. Aku nyu aku empu nyudah ingat meh mekeni ke pejalai cherita nya. Cuma aku ingat mimit mimit laban utai nya udah lama. Pia ke. Nya nyudah nya tadi jerita Bukit Sepaguk kitai jerita Bukit Sepaguk kitai ti chukup manah chukup rindu dibacha kita bala peninga rindu meh meda tauka ninga jerita nya dalam channel YouTube Kason Skohoro. Nyadi jerita Bukit Sepaguk nya nyuka sebaka enggau semengat iya. Ukai sebaka ketegal iya sebaka cherita enda. Nyu betunda iya enda ambih. Pia bala peninga. Nya meh aku tu tadi nadai update. Nadai update bahu jerita Bukit Sepaguk nya. Engka aja bisi undang-undang baru sida iya ke pengarang menya kini bala peninga. Laban bisi sekeda youtuber bisi ga udah ngemansutka jerita da gaga sida iya. Mula kenu ku sida iya ngasuh sida iya ngemansutka jerita nya. Au ngasuh sida iya. Udah nya dipansutka kitai nyu bisi meniga rengat empa rengat madah baru sida udah nya. Ngetu mansutka jerita nya. Laban engka nya sida iya bisi channel YouTube kediri empu. Enda ga kitai nyalahka sida iya ka ngaga channel nadai salah. Nyadi utai nya tadi utai da gaga sida empu utai da karang sida empu. Udah nya sida iya pen ka ngaga channel YouTube kediri nadai ngawa nya utai da gaga diri empu da pansut ke ba channel diri empu nadai ngawa. Tang masalah iya siti masalah ke keterubah iya maya kitai ke nanya sida suba anang madah ngasuh mansut ke nya uhh pia iya. Enti utai nya udah dipansut ke kitai lalu dikemujur ke pia. Nyadi sida iya tu tadi kitai udah ngemansut ke jerita nya enti baka udah mayuh orang ke sangkai ba ruai channel nya deh. Nyu udah nemu cherita ke ka dibantai ke kitai nya. Nya iya udah dibantai ke kitai dia tadi lalu arap meh bala subscriber bala kita bala peninga semua nganti tampung iya. Nyadi, ngenyit utai nya nyadi tadi enda dasuh sida iya upload agi. Lalu dasuh sida iya padam meh kekadang sida ke ngasuh madam laban ka ditusi sida iya empu ba YouTube. Nya utai siti enda betul ba aku walaupun nya hak milik sida iya. Tang sida iya dulu ngemendar ke kitai ngemansut ke nya, kekadang bisi sida iya empu kekadang ngasuh mansut ke jerita ba channel kitai ngambi nama sida iya. Temu orang, temu orang tu pengarang laban kami ba YouTube tu YouTuber sigi engkah nama sida iya sapa ke pengarang. Kira ke kitai tu meh ngangkat ke sida iya aaa Tegong menua Legong. Selamat malam kaban, selamat malam. Nyadi nya tadi kitai ke Mansut ke nya tadi dengkah kitai nama sida iya sapa ke ngaga cherita. Au tu ngaga cherita tu neh sanu tu ngaga cherita tu ku iya ku ku kitai. Udah rindu kitai uhh kitai ke ngempu eh ukai kitai ke ngempu kitai ke ninga nya tadi deh kita ke ninga cherita nya udah rindu ke cherita nya. Oh pandai manah cherita gaga sanu tu rindu ninga. Aa. Nama utai ke dipuji kita nya sebenar iya, utai ke digaga sida iya nya. Kami tu semina nusi aja. Nadai nadai bakat kami tu. Ok siti agi kami youtuber bulih gaji memang kami bulih gaji. Engka nya sida iya berunding ka jerita digaga sida iya nya enti dipansut ka kami ditu. Um nadai bulih utai nama nama semina ngangkat keni keh madah ke nama sida iya aja. Selamat malam tuan lama nganti cerita baru ari nuan aku mega minat cerita tu sida baka bukai. Baka sida ke bukai enda berasai ari iya Bosely rekan thank you thank you. Nyadi udah nya tadi dini kitai tadi nangka YouTube bebayar ok. Enti sida iya nyu berunding ke kitai tu bulih gaji sida iya nadai bulih utai. Sebedau kitai bebincang pasal kitai ka mansut ke jerita nya enda mula pun suba sida iya madah ok nuan mansut ke jerita aku berapa nuan meri aku ulih bincang iya ngai nyadi ge iya tatak iya berapa deh ditatak iya contohlah siti jerita seratus 200 ngai nyadi baka nya. Laban jerita iya ke ditama ke kami upload kami ba channel channel mana mana channel lah channel aku channel channel sapa sapa ke bisi ngambi japan sida iya. Emm udah nya. Beketo iya. Kitai kena bebincang udah nya kitai lalu apa berandau ke bekeni ke kitai ka magi iya income nya. Aaa nyadi baka aku tu tadi ngaga video ngerakam recording aaa enti video nya bisi shooting shooting udah nya editing, editing pun sampai empat jam lima jam sampai chelum bahuh tu pama udah ka ngedit. Jauh malam. Udah nya tadi upload kitai video nya tadi. Ok ulih monetize, ulih bebayar engka bisi orang tuai meda tu enda faham utai ke monetize. Ulih bebayar ulih masuk iklan lalu tama gaji dia. Enda iya lalu berapa ratus ringgit dalam sebulan dua bulan enda enda datai dia iya. Kami ulih meri sapa ke empu cherita ba renggat siti nya berapa persen. Berapa persen ahi dibayar income nya sebulan. Ha pia iya. Tapi nya chara bebagi income ba aaa dalam siti video nya lah. Iya sigi bisi record deh. Ok cherita tu berapa berapa aaa bulan tu berapa bayar aaa berapa persen contohlah sepuluh ringgit dek meri iya. Aaa dalam 100% dek 30% meri dek ngagai iya. Tu sebut ku ngapa tu. Aaa baka sepuluh ringgit. Tentu dek meri iya tiga ringgit. Aaa pia iya. Enti video nya datai seratus ringgit aaa seratus ringgit aku meri iya 30 ringgit laban utai nya nitihka sistem. Aaa nya chara siti betul kena kitai aaa berbagi. Pia iya. Enti aku nyumai setengah-setengah aku ke nadai untung. Pia. Laban utai tu baka kitai ke bejual barang mih iya. Ukai te semua ka ngambi untung mayuh. Kitai ke ngedit amat meh ngaga cherita nya enda senang. Enda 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 tekala nya ngena idea. Nyadi ba video nya tadi mayuh iya dalam dua taun tiga taun aaa selama nya meh dek berapa persen income dek bulih ari channel kami. Ke nya ke laban utai nya perlu dirandau ke dulu. Ukai te baka ok uhh terima kasih laban sudi mansut ke jerita aku terima kasih besai. Ok kitai sigi sap enti sida lalu ngasuh mansut pia aja sapa enggai. Utai free. Free nya. Laban nadai cerita be pasal ka bebayar. Pia ke. Nya chara siti. Chara kedua, settle lalu. Keni chara settle iya, contohlah siti renggat nya aaa aku beli ku. Nadai hak iya ngambi income dalam monetize. Pama deh beli nya hak kami. Cherita nya pama udah diambi kami enda tau deh pansut ke orang youtuber bukai. Nya iya, bekeja chara iya. Ok, aku meli cherita Bukit Sepaguk. Aku aja ulih mansut nya laban aku udah ngambi cherita nya. Ke nya ke iya. Legi jual deh ngagai aku, jual kita ngagai orang, jual ngagai siko nyin. Nyu beselerak. Ba channel sapa ka meda cherita Bukit Sepaguk. Ba ba channel sapa ka meda cherita Semengat. Aaa. Enggai baka nya. Pama utai deh beli sigi ba siko iya baka baka kitai ke beli barang lah. Aaa baka baka aku nyuk meli tu aaa tu lah chunto aaa beli ku. Udah nya jual ga ngagai orang bukai iya ke ngempu asal nya tadi deh. Enggai pia. Nya meh sebedau engka bisi bala youtuber bukai ngambi jerita orang. So tanya dulu lah nama utai tu sigi diberi nuan ke aku. Ke nya nanya ke ngempu jerita. Enti iya madah au nadai ngawa. Tang nya meh masalah cerita panjai cerita berenggat-renggat begitu. Putus ba tengah jalai. Iya sepai aku cerita setengah jalai ke tu pedih dalam ukai ringat ah. Dik baka contohlah kitai benung meda wayang enda ok meda wayang sekali black out nya ah tiket kitai angus pulai nyu petang tegayam kitai enda nemu nama ke pengujung cerita iya. Anang agi aku ke nusi tu mayuh kerja kerja berat. Ukai kerja berat maksud maksud ku ngangkat barang berat enda, kerja keras. Aaa ngedit video, ngedit video. Udah nya tiba-tiba utai nya nangka nya aja nyadi kitai teka kerja keras tu bama ma ati ka merindang bala peninga bekunsi ke cerita ke dibantai ke ke dipasuk di upload ke ba YouTube tu. Udah nya kita tu tadi ukai ga aku nganu bala subscriber enda nadai nganu. Aku sinu ngenang kita. Tuan kemaya sambung Bukit Sepaguk tuan kemaya sambung semengat aaa bisi ga aku madah kadang nyelit dalam video aku madah orang ke ngempu cerita tu engka nya bisi pengawa. King Nis, selamat malam ari Sibu kaban. Ya, aku pan ari Sibu tapi aku ditu ba Penang kerja. Udah nya nanya bala peninga nya tadi, kemaya tu besambung, kemaya sambung tu. Ah, bekenya magang nya tama tama tama. Bisi 300 iku paman deh nanya. Sampai 1000 iku udah nanya ba komen. Ah, bacha aku makai komen nya. Udah aku macha nya tadi. Nyuna tan ga ati ku meda orang ngemayuh komen nanya kemaya tu kemaya nya tanya ku orang ke ngempu cerita. uhh tanya ku kemaya nuan mansut ke uhh jerita tu nampung iya bala peninga tu lama deh nganti nadai dibalas. Dipeda aja. Belutik ku hang enti ba whatsapp belutik. King Nis nama rita kaban manah kaban manah gerai tu baka selama. Gerai gerai baka selama tu. Udah nya tadi uhh lek aku dulu ga laban kitai tu mesti ka nemu. Enda ga pengawa iya tu sigi te nulis nya belama enda engka iya bisi kerja bukai atau ke iya tu orang bekerja baka aku sekejap youtuber sekejap gawa ku tu youtuber tu pengawa sekejap aku ja tu. Nya meh kebuah aku lama nadai upload video nya iya nyadi kita ke bahu masuk nya nganti ambih live tu ulih kita meda nama handau nama tu. Laban kita ke bahu masuk nya engka tetinggal deh. Nya chukup enda manah lah baka nya laban kadang bansa kitai tu ukai maruh ke bansa deh empu enda. Kekadang enti iya enda siko ga dek pandai wai nulis cerita ku orang nya ngasut ngapi iya pandai. Nama deh enggai ngaga channel kediri. Aa. Tapi bisi ke dua kebaikan lah inya munyi nya. Okey kebaikan nya orang nya ulih bulih income income diri empu. Aa ulih bulih income ari utai da gaga diri empu. Iya kena manah iya tu. Engka iya meda aaa tu utai pikir positif aja tu. Anggapan aja ukai te sigi pikir runding jai enda. Engka iya meda channel orang seiku meda sanu-sanu tu mansut ke cerita tu peda ku nama nama dek tulis dia aaa dek ngaga nya pia ari dek ngaga nyamai dek empu ngaga youtube uji dek meda iya berapa k view sampai 10k 20k 30k uji dek empu ngaga nya udah berapa dek empu untung so orang ke munyi nya Condemn kami ke nyadi youtuber tu condemn. Baka aku tu terus terang engka kita ke bisi meda live tu terus terang ku madah. Enti dek enggai rugi enti dek takut cerita nya enda ambih ngaga kediri empu lah bro. Ngaga kediri empu lah. Anang begantung ba cerita orang. Ok aku nyaut kita ba ditu bala peninga aku nadai penemu Nadai pemandai ngaga jerita. Aku semina nemu nusi aja. Nya ai bala peninga. Aku ngai enda madah ditu malam tu. Aku nadai pengelandik ngaga jerita, ngarang jerita, nadai pengelandik. Aku semina nemu nusui aja. Mantai ke, ngunsi ke aja. Ukai aku keni ku orang koyak. Enda. Laban utai tu bisi sebab. Koyak enda. Ngai ke utai nya bekenya meh aku tu nyu enda nemu agi meh bejako ke utai nya. Udah nya tadi orang ke ngempu jerepen nya bekenya meh enti ulih enti cherita nya sigi udah diberi ngagai kitai awal-awal tumu-tumu suba mula pun kisah iya. Ambih ke dulu nya lek ke abih. Enti iya ka minta bayar madah anih anak nyaut. Iya ke udah nya enda ulih dibayar nya udah mayuh. Ba utai nya tadi udah setuju handphone iya. Nyadi enti iya ka minta claim aaa madah pia ke iya tapi enda ulih ga kitai alu mayar iya berapa ratus berapa ratus laban gaji youtuber tu enda iya baka ke dipikir kita enda bekenya lu tebal nama nya dumpit ke hepai kitai nadai. Enda baka nya. View sigi mayuh bisi orang ke skip iklan dalam 30 ribu view ambih 10 ribu iya ke nadai skip iklan 20 ribu dah angus nya. Pia iya. So bala peninga aku ngarap ka kita nemu meh nama utai ke udah dipadah ka aku dalam live tu. Minta ampun amat amat. Tapi aku diatu jerita sigi bisi aaa ni ke bisi da pansut ka aku tapi udah tu engka aku nadai mansut ka jerita berenggat. Nyadi semengat enggau jerita Bukit Sepaguk nya kira ke nangka nya aja meh bala peninga. Aku empu agi ka nemu nama jalai cherita nya tuju iya walaupun cherita nya dikarang semata-mata ukai utai ke amat amat nyadi. Tang nya meh kebuah kitai rindu ke cherita nya laban orang ke pengarang nya landik ngaga cherita. Baka ke amat nyata amat nyadi munyi iya. Tusah ati laban nya. Tusah ati. Chukup tusah ati laban cherita manah-manah meka nya iya setengah. Chukup laban aku tu memang aku tu begantung ngagai cherita orang channel aku tu. So udah tu enti ku bisi upload cherita kira ke nadai agi cherita berenggat aku upload engka upload cherita iya ke sigi lalu abis baka siti cherita sigi lalu nangka nya. Enti sema berenggat jai-jai bisi empat lima renggat sigi ulih ga. Tang sampai 70 80 renggat aku nadai mansut agi bala peninga. Kira ke nadai agi. Semadi orang ke amat amat meri aku cherita nya. Aa beri ngagai aku, aku mansut ke iya. Nyadi cherita nya sebedau aku mansut ke iya mesti udah datai ba pengambis pengujung bahu aku mansut ke iya. Iya empai ambis pengujung nya nadai. Aku sigi enda upload. Biar aku enda ngambi cerita nya. Ake ke hingo anang tusah ati ila tau belagu. Ok tuan ok. Pia meh utai ke padah ku nya tadi. Nyadi minta ampun ngagai semua kita ke benung meda live tu engka tu jaku ku tu bisi ngehemah pending ngehemah hidung kita. Luba begagai luba ke kitai ke apa nama nya. uhh serius deh luba begagai luba serius ga kitai laban utai tu utai ke amat nyadi deh laban kita bala peninga semua sigi puan nanya ku kemaya tampung tu kemaya tampung tu uhh nadai ku nadai mengeluh ku ninga komen nya. Laban enti baka cherita nya sigi udah standby deh. Kemaya cherita tu masuk tuan ok laban cherita udah standby. Uhh minggu depan kira ku mansut. Semangat ku kita nanya ke bekeni ke utai ke tanya kita kemaya channel nya eh channel nya ga video ka pansut pansut baru. Nyadi diatu kita nanya nanya enda cherita nya nadai. Bedau, bedau bisi tampung. Udah nya tanya ho kempu ngaga cerita nya nadai betampung agi ku nya. Nya. Nya boh amat nadai semengat nya baka cerita semengat. Nadai temu semengat. Ni bala kita bisi komen. Komen-komen dia. Nya meh utai ke randau ku malam nya ngagai kita ngarap ke utai ke sebut ku nya ulih dampun ke kita enti bisi salah seleka dua. Ngambi bela nemu. Selamat malai min nemu pengarang cerita enda nemu becerita nadai beguna min enda rindu dinga semampai nganti cerita ari nuan. Thank you thank you. Nadai ku enggai nadai ku enggau meh enti nadai tampung agi nya jem jem VIS keni ke nyebut nya Y YV ya nadai tampung agi nadai tampung. Orang nya udah ditanya kitai enti anak ngasuh mansut ke deh. Badu mansut ke pia ke nganu kitai. Aaa nibuh mayuh cherita lah nama kebuah badu mansut. Lak aja nibuh panjai-panjai kelikuh iya udah madah badu, badu. Aaa udah nya kitai empu ga ngadu kediri empu. Nyadi kita ke meda live tu deh enti kita bisi kisah utai ke kala nyadi ba kita tau kita nganjung ngagai aku, aku mansut ke iya. Kira aku ukai ukai orang bepengarang ga bala kitai semua. Utai kisah ke kala nyadi ba kitai au tulis kitai tulis tulis taip taip udah nya send kita ngagai aku, aku ngunsi ke iya. Enti kita enggai disebut nama nibuh tau sebut nama. Ka sebut nama tau. Nama utai ke nyadi meh nama utai ke nyadi ba tusui cherita bukai ga tuan iya iya nusi cherita bukai kitai. Nama utai ke nyadi ba kitai empu nama utai ke kala nyadi ba menua kitai tulis tulis kita nibuh beruman kita nulih nya maya ingat alu taip pia ke enti nya bekisah. Aaa enti utai nya bekisah ahi kitai empu ahi pun eh kitai ngepun ke aaa baka baka pagi tu tadi aku tu bedung tu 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 aaa tu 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 udah nya tu aaa udah nya ujung iya bekeni pia ke iya. Rindu ninga nuan cherita thank you tuan terima kasih terima kasih. Udah nya tadi udah kitai nulih nulih nya tadi nitih ke happy ah. Enggai ke ahi ujung nya nyu pulai ke mua lagi nyu tebalit ka. Atur atur betul. Udah nya kita send ngagai aku. Bisi enti kita udah bisi cerita kita tag aku ba Facebook page Sarawak Kasen Sekuah Horo ukai Sarawak. Kasen Sekuah Horo ba Facebook page. Kita tag aku madah ke diri empu bisi jerita dia. Tauka jerita kita nya Post kita ba dalam page aku nya aku akan meda pansut ba dia. Anda enda follow kita. Sayau ke ruai kitai tu udah bejalai ngai ke nyu nadai content kita nyu ngai duduk ba ruai aku kasih ga aku kediri. Iya baka kes uhh kisah seram iya kisah seram. Enti utai nya nyadi ba kita empu tau tulis. Enti kita bisi pengelandik ngaga tau gaga. Pansut ke ba channel aku. Enti kita sigi ka nemu sapa ke ngaga sigi tulis aku ba video sapa ke ngaga cherita. Nyadi ba sapa. Orang ke bempu tubuh. Enti bisi nemu kisah orang bukai tau tanya tulis tulis tulis. Taip taip taip. Enti baka hari nya tak nusi nusi rakam kita dulu aaa dirakam kita udah kita ngerakam pending ke kita bahu pia kitai nulis iya nyadi enti orang nusi tu tadi enda sempat kitai nulih benung inya siuk siuk nusi deh anang guai guai ku deh tulis dulu nya inya nampung enda ngai nyadi rakam kitai dulu enti nya cerita orang au. Ngam nya tuan iya iya jem. Enti dek jem bisi jerita tau kunsi enggau aku. Ngambi bisi kena kitai kena kitai duduk ba ruai kena kitai merindang semua. Ukai ti siku dua macha jerita kitai pama pama jerita udah dipansut ke ba ruai sapa. Mayuh orang meda. Pia iya ukai te sigi nyengala siku dua meda sigi mayuh meda. Ninga ke iya. Kisah utai baka antu baka kitai nibuh ke tepeda ke antu meh. Nama utai ke nyadi kala nyadi. Aa kitai tu benung pulai laun malam bemuto asai lain-lain meda-meda utai mansa aa nya manah cherita baka nya. Nadai salah. Iya meh bala peninga ngahap ke kita enda ngenu aku meh au laban cherita enda apus. Aku tu ukai ketegal aku meh nya enda apus. Bisi cherita tuan tang kereja ba tasik begedi nya bisi cherita dek dia bisi cherita cherita nya kisah ba tasik ka dek tu gawa ba tasik. Tau taip taip dek ba telefon post ba page Kason Squad Horror dia. Utai ke udah ditaip dek nya aaa apabila cherita nya udah dipansut ka aku ba channel aku post dek nya tadi cherita ngasuh lelekik ulih ku tuan hahaha ake gingu digiling enggau tikai eh ukai giling belalai alam tikai hahaha ninga ku tadi. Cherita nya adu ke kita enti kita ke rindu ka bekunsi. Nya utai ke manah ba aku. Nyadi enti baka kitai kereja ba oil gas au. Nyadi cherita aku deh nya tadi bedini deh. Kitai bekunsi tu chukup manah. Nya kitai support sama support uhh sama sama orang nemu kisah kitai. Chukup rindu ati enti kita bekunsi ke utai. Anang agi ati enti ku baka ku tu orang sibu. Uhh bisi orang sibu ga uhh subscriber te betemu ngan aku nadai salah ba platform tuan au au au. Tau cherita deh nya tau adu ka enti deh bisi ati ka ngadu ka. Enda beruman aku minta utai nya. Pama bisi kita sigi lalu ngambi uhh engkah ba apa nama nya page Kason Squad Horror. Udah ku mansut ke cherita kita nya ba YouTube enda aku akan delete post kita nya tadi enggai ku orang enchuri cherita kita nya tusi ba channel hang. Aa. Aku orang empui Kanowit. Au. Apai aku orang Kanowit rantau Kemiding. Rumah Benjamin Langki. Aku sigi akan madam post nya. Ngai ke orang enchuri laban diatu orang ka muntang enchuri. Kita ka meda cherita ke udah dipansut ka aku nya bisi sekeda diberi ngagai aku. Aaa nya sigi lempung meh. Nadai utai da dadu mayuh. Udah nya tadi cherita iya ke deka de pia sama menua meh kitai iya iya sama Kanowit. Nyadi cherita iya ke lain nya kekadang dipinta kami nya ditanya kami nya suba. Aaa ulih aku mansut ke cherita tu laban cherita tu manah amat didinga enti dikunsi ke ba aaa channel youtube. Ulih ulih aku sida suba nadai salah. Sekali diatu baka tu tanya tin kosong nadai utai. Krik krik. Tang enti enti ku empai nyu jarang upload video ba Kason Squad Horror tau kita singgah ba channel aku siti da John Engkley Vlog. Aaa ba dia aku vlog lah enti ba Kason Squad Horror tu kekadang pansu mua kadang nadai pansu mua ku dia. Aku bisi ngaga video-video keluar. Nya channel untuk vlog lah vlogger. Nyadi channel tu sigi kena kitai nusi ke jerita Iban jerita tuai laban ngai nyadi nyampur ke diatu. Legi kita upload ku utai sengapa upload video video legi nyu te nya kita meda iya nyu nama channel tu. Sekejap ngingat tuai eh ngai lah aku ditu. Aaa nya ti ka jaga kami. Nya meh bisi duit ti channel. Tuju iko meda jam enggau aki gihingu aja bisi ditu aaa iya ke komen. Tuju iko nya tau meh kita komen dia. Komen nya meh digiga ku kena ku ngandau kita. Nyadi. Taun tu enti ku enda pulai gawai, dua taun ku udah enda pulai gawai. Ngam tuan vlog kediri cherita kediri. Ya vlog maya kami bejalai raun aaa maya bisi pengawa nya ti ke dirakam. Nyadi taun tu enda pulai gawai, dua taun deh enda pulai sibu laban kubit pedih ka pulai. Kiha ke begawai ditu baru meh. Ingat bala pedinga semua au bisi cerita anang lembau anang malu ngusi ke cerita kitai ngambi bisi dipeda bisi didinga kisah kitai nya tadi. Orang rindu enti baka kita udah bisi cerita da pansut ka aku ba channel aku. Tau chiap meh kita komen. Anyuh ngena email ulih tuan ulih ulih. Email aku jap. Keni pin ditu neh tu enda baka FB tu. Aku akan ninggal ke email ku ba page Kasen Squad Horror ba FB. Nama-nama kita email ngagai aku lah. Aku akan ninggal ataupun ba baruh deskripsi tu video tu. Enti iya udah habis live aku ninggal ke email aku baruh dia. Nyadi diatu bedau ulih peda kita email nganti video tu nyu udah habis live kita ngechik ba description description. Bisi ba baruh dia pasti kita nemu. Udah nya giga kita baka dek jam nya tadi. Ok dek bisi cerita dek empu ok udah dek pansut ka aku. Tau ngiga nanya orang tuai baka kitai bisi pulai ke menua. Rakam kitai nya tadi enda nak ngerakam. Ngambi siap tuan au terima kasih tuan. Chun chun. Orang beketu lah support. Rekam kitai, ngambi kitai tu tadi maya ka nulis iya tu tadi. Nyamai kitai iya utai sebut iya mimit pause kitai tuli iya. Aaa nitih tai ke sebut iya nya tadi. Nyadi nama ngempu cerita nya tadi mesti ka temu aku ga. Aaa nyadi ke nulis nya tadi pen mesti dep pansut ka aku ba video. Sapa material nya sigi dep pansut ka aku. Aku sigi enda ngambu cerita orang ku. Baka cerita Bukit Sepaguk ok tu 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 dikarang oleh Kasen Scott Horror mata mata kitai sama nuhek ngai agi orang meda kitai. Enti ba meh panjai sigi mayuh cerita orang tuai tuai utai pasal cerita antu antu tu sigi bisi. Sigi nadai nemu nadai. Baka orang ke sigi orang lama sigi bisi cherita sida iya. Dini dini umeh panjai. Nya meh sayau meh aku tu nadai ba menua nadai di sibu. Enti ku bisi sigi tanya ku sida iya sapa ke bisi kisah kisah. Ba iya kitai tu baka aku tu tenadai nemu ngaga cherita. Tang enti cherita nya amat amat kala nyadi siuk agi ke dei ninga iya. Enti baka cherita dekarang tu, iya utai nya semina dekarang utai baka nya aja, iya ukai utai amat amat nyadi munyi ku orang tiada kaitan hidup dan mati. Ku nya pia. Tang aku heran uhh subscriber iya ke setakat tu manah lah dalam sebulan agi ulih 500 nambah. Nyadi diatu agi nuju 7000 subscriber. Udah nya enti datai 7000 aku ngaga giveaway baru ari channel Kasen Score. Aku gaga bulih subscriber tiap-tiap kali niki-niki kita pun gaga laban kita sigi bisi gaga ka aku give away. Tapi enda semua sapa ke betuah ke bidik nya meh ke bulih. Tapi ba dalam channel aku aku sigi bisi ngaga give away. 7k subscriber aku ngaga give away baru. Mungkin aku ngaga headset gaming baru. Aku enda nemu ke nama ka beri ku. Ka beri telefon lagi. Balat ga pangkung iya. Manah ku meri headset baka kita orang ke ninga-ninga lagu game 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 gaming deh. Aaa beguna ga headset ba kita. Suba ka meri vape ku suba. Kati ke enti tekena ke indu indai orang ke bulih nya enda patut ga main vape nya. Nya te ke enggai nyadi ngambi utai nya beguna lah bermanfaat ngagai kita. Aku enda akan meri utai sengapa. Enti baka channel tinggi tinggi baka orang subscriber udah bejuta nya nyamai meh telefon enda jugau aku tu. Haha. Amai nya tuan iya iya. Dalam bulan tu aku enda janji aku bisi upload video aku bedau janji. Tapi aku akan upload video jerita aku ngiga. Aku ngiga enti utai nya enggai enda beli aku meli. Pia iya nya aku ngarap ke kita ke bisi meda live. Bisi cherita nya meh bebagi enggau aku ngambi kitai mayuh orang nemu cherita kitai. Nama utai ke nyadi ba kitai, utai ke nyadi ba menua, ba rumah panjai maya kitai ke diau ba menua. Telefon baru nya meh beri ngagai aku tuan. Aduh hahaha tu meh kena ku live tu. Tu kutak iya. So ukai ku ka nunjuk nunjuk lah. iPhone 12 Pro Max. Aku bisi unboxing tu ba channel John Enclave Vlog. Anang enggai kita sangkai dia au guys. Aku rasa sida iya ke ngempu cerita nya memang bisi channel YouTube. Udah nya cerita sida iya ke bisi nya Enti orang ke dibeli sida iya sigi beli orang. Kira ke nengka nya aja meh cherita kitai. Aku sayau amat ku ke cherita nya. Tang nadai ku enggau meh orang ke ngempu orang ke pengarang udah enggai nyaut kitai enda ga aku besangka enda manah enda ga aku besangka ke sida iya kepapas nadai nadai runding datai dia. Tapi utai nya udah enda peduli ke agi. Nadai ku enggau. Kiha ke nyurut kediri meh ari cherita nya. Tapi kitai neruska enggau cherita bukai. Enda beguna agi laptop pelaba ku. Aaa kena reaction guna laptop tuan. Kena reaction. Kena meda meda, kena ngechik. Tapi ngedit enda guna agi laptop enda guna. Amat enda guna. Agi gingu nguna iya. So ngagai kita meda live nya au bisi siku youtuber dalam tu channel Tapang Bekumbai. Anang enggai. Taip kita Tapang Bekumbai nya cerita ngasuh kita rangkai gusi. Anang enda support kitai sama bansa. Aku Mayuh youtuber udah di di promo aku dalam uhh nama nya dalam channel aku. Aku enda madah utai nya ditulung enda. Aku enggai nganggap nya ditulung. Aku empu promo nyamai agi madah promo uhh promo sida iya share utai upload sida iya. Beri kitu meli tu nya sayau enda. Gaga ake gihi enggau nguning ngunik kia. Aku bisi channel tang enda dikibuh ke agi tuan. Ya lapa baka nya deh. Paju ke aja. Janji deh bisi content. Asal deh bisi program record video upload. Yang penting anang kena music copyright ga. Nyadi channel Tapang Kumbai kita anang enda ingat sangkai dia au. Channel Tapang Kumbai, channel sida Hagis YTV. Cuba kita meda YouTube aku. Udah nya peda kita feature nya scroll kita ke baruh ba bisi ba YouTube. Pansut gambar bala YouTuber iya ke sigi selalu diiring ku. Subscriber sida iya pen mayuh ari aku. Laban rezeki sida iya, sida iya berjaya. So aku gaga ati lah laban aku berjaya ngulu ke sida iya datai ba tangga ke patut didindik ke sida iya. Nya utai chukup manah. Ngarap ke terus ke kaul kitai sama besupport pangan diri. Nya utai ke ka aku. Aku enda minta ku orang support apa share share video tapi aku sigi madah minta share nyadi orang ke enggai share nya nadai ku enggau meh. Orang ke kala begulai enggau aku nemu meh keni chara aku ngiring orang. Aa baka aku suba aku start nyadi youtuber 2017 aku start. Iya rezeki pangan diri betul betul. Baka aku suba ngaga youtube tu lama subscriber ka datai seribu. Aa udah nya bisi rezeki utai nya enda kan mungkin subscriber aku aja enda mayuh. Udah udah ok ngagai tuan peda ku. Udah ok udah badas ngagai nya. Udah viral. Ngaku nya pen ok ga tapi bisi rezeki orang ke manih subscriber baru sebulan udah 20k udah 30k ha nya rezeki sida iya. Kitai enda enda ulih pedih ati ngagai sida iya laban nya utai utai sida iya rezeki sida iya. Kitai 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 enti kitai slow ngaga chara slow nemu orang nitih ke deh. Nya aku paling rindu biri ring orang ari ari mula orang ke subscriber suba bisi aku support channel aku enda ingat lah bedau seribu subscriber sida iya empai dimonetize empai bisi iklan aku nulung share share ku ba whatsapp ku ba group share ku ba FB. Aa orang ke muka buka uji ngaga cerita sambil enggau animasi ne tuan. Animasi nya ku nadai pengelandik. Animasi nya ka mesti ka gaga. Nadai ku pengelandik ba dia. Ulih begerak animasi nya ulih tu ba Indonesia mayuh ngaga ke nya peda aku. Aku nadai pengelandik ba dia. Nyadi subscriber nya tadi bedau datai seribu ok. Iya sangkai ba channel aku uhh tu aku udah sangkai ba channel nuan tuan ku sida iya ba komen. Ok aku lalu tu mitik nekan sapa komen munyi nya aku sigi nekan. Kekadang ukai youtuber ku orang nya enggai nyadi ga dek subscribe laban iya ukai youtuber nadai video dalam nya. Udah nya sangkai ba channel aku mega uhh aku akan ngiga orang nya sampai aku bulih lumur telefon sida iya. Ke nya chara aku. Sapa kita ke udah bekaban enggau aku. Aku sigi akan ngiga lumur telefon. Aku ngiring. Aku enda enggai nyadi sumbung utai nya. Utai nya enda ulih bai kitai pulai kin. Nyamai dek bekunsi aaa udah nya ok subscriber iya udah datai seribu. Udah. Udah senang ati deh. Pama subscriber udah datai seribu iya memang akan automatic iya kediri empu niki niki niki. Mayuh orang nemu channel tu. Anang agi enti kitai share kia share kia oh jampat gai ah. Baka dek siko share friend dek dalam FB nya udah berapa ribu berapa ratus meda udah nya share nya siko nya kin kin. Nya utai keka kitai. Aaa nyadi sida nya nyu udah tinggi udah tinggi aaa meri terima kasih meh laban udah terima kasih ngagai aku empu laban aku. Ulih ngaga baka nya sama mantu kitai. Baka kitai ke minat Korea Korea nya. Kitai ke minat Korea Korea nya enda salah kitai minat tapi sukung pengawa kitai tu pengawa kitai Iban nyadi youtuber tu sukung dulu dudi ke bansa bukai. Bansa sida Korea nadai subscribe channel kitai tu nadai. Enda. Tapi aku enda ga nyalahka kita minat sida iya ulih. Tang ingat meh kitai diri empu dulu share uhh komen, komen ke manah manah. Aku selalu mat ku kena komen orang komen utai ke jai jai kala mula mula suba enda ulih tat saut pama deh enggai ibuh enda nyaut. Tapi salah iya lah kitai tu nyaut laban iya tu dante iya kitai tu nyaut gaga sida iya. Aku nadai rindang sekali enggai K-pop yeah. Aku aku enda minat Korea aku enda minat Korea. Hahaha. Jem. Aku enda minat Korea aku. Tapi lagu sida iya memang padu lah. So uji kita meda Korea. Berapa maju sida iya. View sida iya, subscriber sida iya, nama hal sida iya maju laban bansa sida iya support bansa sida iya. Udah nya bansa kitai pen support sida iya. Orang orang dunya kitai Malaysia, Sarawak, Sabah, orang orang putih pen bisi support sida iya. Aaa. Nya meh sida iya maju laban sida iya eh ke lumur satu sida iya support sida iya empu bansa. Nyadi kiti Iban tu mesti ka nunda sida iya support bansa deh empu dulu. Support dulu nama pengawa hoi nya. Ngambi bekenya meh ulih baka sida iya semina content sida iya lain lah Korea deh. Music, belakun, drama. Nyadi kitai tu youtuber, kitai tu vlogger, nusi pengingat tuai baka sida TTL, Panggau Libau, Richard Richard Tias, Tapang Kumbai uhh nya content siku-siku enda sebaka. Bisi content unboxing uhh content ngiga utai seram-seram. Amat manah cerita Bukit Sepaguk nya admin. Ya amat manah road road star. Manah manah. Enda bula. Nya meh aku tu tusah ati ngeleka ke cerita nya nangka nya aja. Ngai nyadi aku ka nyambung iya. Utai nya udah nadai agi. Nadai disambung. Nadai di nadai ditanya kitai nadai disaut. Tapi aku pikir positif la aja lah engka sida iya bisi masalah ka nadai hari ka. Tapi yang utai enda ulih terima ku sida iya enda nyaut utai tanya aku. Nya aku enda ulih nerima. Bisi aku pikir kala terpikir ka meri gift ngagai orang ke ngempu cerita. Cerita ke kala dipansut ka aku nya. Bisi pikir ku suba. Oh, ila aku pulai Sibu ila aku ka meri iya tu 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 tu. Okey. Meri iya item ka, meri iya duit ka laban setegau iya channel aku niki. Aba dia kitai udah bebagi nah semesti iya berapa berapa enda. Aku paling enda suka ku orang tu pama kitai nyebut utai dulu nyebut duit. Iya nya meh sampai ke diatu aku nganti tang tuan deh madah nadai sama agi nadai ku enggau meh iya pia nyamai ku deh madah ngambi bala peninga nadai nganti. So kitai fokus ngagai cerita bukai meh cerita iya ke alu abih enti bisi berenggat dua tiga renggat ok aku agi ulih upload. Cerita nya panjai panjai aku nadai agi nadai ngaga agi enda ulih. Aku enggai nya utai nya nyadi baka ke diatu. Kedi ku hang enggai ke baka pisang buah dua kali. Nyadi diatu lima oh 54 minit aku udah live. Okey 54. Uh, kira 6 minit agi kita live. Sejam ya. Tang enti ku bisi masa ila aku akan live uhh nusi cerita nama utai ke kala nyadi ba aku uhh utai ke kala nyadi bekeni ke utai nya udah nya aku akan nusi nama utai kala didinga pending ku. Macam bisi macam udah tapi ku enda ingat berapa aku akan cuba lah. Aku sigi mina ensera cerita tuai ngarap ke nuan kaban ulih engkebang ensera ke bukai agi tegong menua legong. Ok tuan ok. Amin amin ngarap ke taun baru tu meri semua kitai mujur magang. Amin amin. Nya utai ke manah. Utai ke digiga. Sigi darap ke semua utai mujur digiga semua kitai tu bulih rezeki. Anang peduli ke uhang ke enggai meda kitai bisi bulih rezeki. Anang peduli ke sida iya laban enti kitai kiruh ke sida iya kitai nyu belaya kitai nyu nunda nyu belaban munyi ku kami anang malas iya enggau penyai. Ampun ke sida iya. Nya aja. Makin kitai ngampun ke sida jai enggau kitai makin dia rezeki kitai masuk. Nya ba pengahap aku nya. Anang melayan utai ke enda betul. Aku tu suba ngaga youtuber tu iya udah datai udah meh. Ya betul betul. Aku tu suba nyadi youtuber pun rindu rindu ati ja nusi cerita bisi ba channel ku siti nyin nusi cerita meh. Kason John nama channel nya. Ku enda nemu youtube nya bebayar bisi bisi income. Meh main ja aku upload video. Kali peda ku subscriber udah ka seribu diatu. Nadai channel nya enda temu ku password laban telefon nya udah jai. Ku pikir upload utai dalam nya ngarap ke cerita ke ringu enda nemu ambih. Nya utai ke ka ku. Hah. Cerita ke gingu nya ooh nyu baka cerita TV tujuh. Eh TV tujuh pukul tujuh TV tiga nya. Ngai badu ngena. Ucok suah telanyai ensuhut tangga. Paling manah enti aki gehingu nya enda ambih chun nya. Awak ke bisi belama lama lama lama. Nya baru nyelit ke cerita bukai. Aaa udah cerita bukai nya nyelit tadi sambung bahu iya. Jaha. Indu ninga iya. Iya enda mu ambih pengarang. Sinetron nya tuan iya. Jem bisi sangkai ba tapang bekumbai deh. Tau subscribe anang enda subscribe. Share link nya ba FB ba whatsapp ngambi sama nemu. Ku selalu ku ngesend link aki keringu ngagai indai ku suba pasang iya dau rumah din nyau iya ninga ke ketawa. Macam. Pama pukul tujuh aaa pansut sinetron ke nya ake ngi ingu. Nadai tuan baru nemu aku tuan legi meda iya aaa taip dek tapang bekumbai. Enti dek ngiga cerita iya giga dek iya ke berengat giga dek ba tusun satu. Pama dek bahu sangkai enda. Anang alu muka iya ke latest nya deh. Tingau deh. Alu scroll deh ke bahuh. Langkau umai renggat satu. Aaa udah nya bisi cerita bukai dalam nya. Giga renggat satu. Nya bahu chun. Kitai ari pun deh. S keni SM keni nya. Sama-sama. Ba playlist kan tuan uhh jap ku ngecik tapen kumbai tu. Tapen kumbai benung enggau meda live uhh playlist. Au bisi playlist iya. Ti ake gehingu agi bisi dalam live tu uhh baka kisah cerita la ake gehingu nyena break hari satu tenya au ba playlist meh iya betul. Aku bantai ke kita. Ulih pusin keluan tu uhh baka tu uhh cerita langkau umai, langkau umai mega dalam tu. Dia kita ngiga tang ake geringu enti agi bedau dalam live tu enda. Nama utai dalam langkau umai tu bisi nyelepak lain tukau deh tuan. Ngambi iya enda kecit kecit deh. Aaa antu bukit bejau tu bedau ku. Tu bedau meda ku. Tu deh antu dua iko tu. Hahaha. Mayuh ditu aku scroll tu. Aaa bisi magang dia. Anang enggai diau diau anang enggai sangkai ditu. Ditu pama kita udah sangkai ditu. Sigi sigi sedia dulu mungkin tula kita ngelap riuh kita. Rindu ninga cerita de admin semua cerita admin aku ninga. Suara admin terus amat dinga. Ya ya. Au nyu seredah ke suara terus nya. Ba channel Kason John ka nengah aku ngiga tu. Kason John. Au tau ya. Nengah. Subscriber diatu 800 lebih. Kira ka nya meh tu. Tu channel aku siti. Tu nama channel aku. Ba ditu aku bisi nusi cherita. Au. Ensera antu gerasi enggau mensia. Peda kita view. 33k. Aku enda nemu YouTube suba ulih mansut duit. Ba ditu enti kita ninga aku becherita chukup chukup suara aku dia uhh tirul laban aku baru becherita ku meh nya. Aku enda nemu nusi udah nya. Badu ku udah nya. Ba ditu asai ku bisi meh komen jai ditu. Ti kita ka ngecik bisi komen jai. Jap ku ngiga lo. Ane lembau kita begulai ngan aku ba live au. Aaa jap tu eh. Ba cerita antu gerasi nya tu. Nama tu aaa tu. Ukai antu gerasi ku iya. Ukai paneh ukai laja laban aku dia tadi nyebut gergasi laban aku enda nemu deh. Udah nya sebut ku anak paneh ukai paneh laja ku iya bahu ga aku nemu. Setik ku aku ga haha setik antu gerasi ngai lekat sumpit lah ku iya. Tu cherita garai madai batu garai ba menua kami Lubok Antu. Nusi cherita anih tirul bisi setik suba haha ku iya. Tirul nya sigi kitai orang sibu Kanowit iya. Enda alih deh sebaka ke suara kitai Kanowit sibu. Uhang luhi luhi hahaha macam lah ditu bisi jaku kameh lah ketubah ku nguji tu. Tu aja video ku nusi cerita tuai. Baka baka enda nemu Baka kena nemu nusi utai. Nyu ketau-ketau baka ke ka luput bejaku, ku iya. Tau kita check dia, memang amat suara aku munyi nya dia. Ga antu gerasi nya dalam jaku Iban kah? Jin kah dalam jaku Melayu tu orang bedebah bedebu. Bedebah bedebu bapak sembayang uhh ukai panah parai. Ukai pahai, parai. Pia ke nusi cherita anih tirul nya. Kurus, ukai kuhus. Parai, ukai parai. Ii sida nya. Macam-macam. Tirul, ya tuan, sabar tuan. Ya. Nya meh kitai enti nemuai ngagai menua orang ke urang ngejimat bejaku kaban. Urang nuan ne nadai iya. Pama deh ninga nya bisi sepiak deh bejimat bejaku. Anang ngena slang sibu kena semil agi. Pama ninga kapit bejaku balat agi. Orang kapir bejako layu kapir bejako enda main sida iya. Ganas orang kapir. So terima kasih au ngagai kita ke udah sangkai ba channel Tapang Bekumbai. Tapang Bekumbai tu orang kapit macam-macam cerita sida iya. Nyadi aki ke ingu dalam playlist nya neh. Enti ulih iya satu dua tiga empat lima nya aja dalam nya. Anang bisi utai bukai. Aku udah biasa tuan laban semampai begulai enggau pupu bansa. Iya. Bansa kitai Iban tu macam bunyi iya slang iya. Udah meda parodi aya luhi luhi uhang uhang nya deh. Aku nya uhh parodi nya nyaut nyaut iya dia. Nyebut utai enda nemu ku iya. Orang Sibu iya. Kami wang Sibu kami. Betul YouTube bisi udah udah tuan okay. Betul YouTube bisi ngaga playlist untuk ngenyamai ke bala kita uhh meda video. Nyadi enti dalam live tu bisi orang ke orang tuai au bala sida ibu aya. Enti kita enda nemu utai ke playlist, buka kita uhh YouTube nya tekan kita gambar channel nya uhh. Nya kita scroll ke kiri. Bisi kita meda tulis playlist nya tekan kita ngambi pansut iya dalam siti kisah dalam playlist magang. Baka enggau aku pan gaga aku playlist. Chukup nyamai nya. Tang enti kitai scroll scroll ngiga satu dua tiga nya umai iya aspai ku. Enti baka YouTube tu nadai playlist deh. Umai iya. Jauh iya. Nya meh playlist tu manah. Biasa aja ba aku tuan jaku nya. Oh udah ninga deh tuan Tegung menua Legung. Udah kala ninga nya suba. Ya meh nya. Tapi bagi aku memang laban aku baru meh nya. Udah nya aku ngaga ngaga upload video ngaga ngaga nyu tebiasa aku tebiasa tebiasa. Sampai kala orang bisi madah aku pu munyi Thomas Tunggu Laka ku iya. Ku sida iya nadai lah. Ke nya aja madah madah nadai aja. Ngai nyadi kitai nyema ke kitai enggau legend laban legend sigi legend. Udah tuan. Terima kasih ah tuan. Video lama nya. Legi subscribe tapang gumai chun chun chun. Semua kita ke meda live anang enggai subscribe. Sida Hegis YTV, Tawek Production, Lijau Kuk nya team kami nya clan kami. Agustin Lijau Kuk sapa agi Deza bisi ba YouTube ku dia. Aaa begitu eh. Tu kan channel aku. Okay ba telefon pun sama. Okay tu tekan kita gambar nya. Ok peda kita ba channel tu ba channel aku enda. Scroll kita ke baruh aaa ditu clan kami. Orang tu mesti di subscribe enti kita rindu ke cerita sida iya. Orang tu semua nya di iring ku magang udah nya sida iya sama ngiring pangan diri so diatu sida iya nyadi youtuber berjaya lah. Maksud ku berjaya nya sida iya bulih uhh syarat monetize seribu subscribe. So bala peninga semua nya aja ari aku nadai randau bukai. Selamat malam. Terima kasih ngagai kita ke udah enggau aku live. Anda enda ingat sama support pangan diri kitai bansa. Mupuk dulu aku.